Shalom, selamat pagi Bapak Inang nolongan di bagas Tuhan Yesus Kristus. Paima ijalo hita rigapan sigano pari bata bani panorang sogot nerion pasada hita hurta martonggo hita. Puji-pujian terima kasih tong-tong isumbahkon hurnami bamu Tuhan. Nadop mengiring-iring lakah nami menjagai hanami sanggah modom hanami. Janah bani panorang sogoton melayak-layakon haguluhan na baru sona agi guguh na baru nagabi bohal nami menguduti perguluhan nami kumbani soguton ibagas saganjang mirion marite hatamu patetap ham ur apa pikiran nami homa ase barang ahape nagabi tanggung jawab nami tong-tong ihur jahor jana ikuki hanami in ibagas malas nihur maronjolan bani hatamu Bagas Kristus Yesus Tuhan nami jolam rapakon tonggo nami. Amin. Bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ijapen na siya marian bani panorang sugut nerion. Nabu isisehan nami marhitehon ni channel YouTube on. Rigapan ni sigano pari batang sadarion Kamis tanggal 14 Juli tahun 2022 ay matar surat bani buku Zakaria bindu 10 ayat 2 na makatahon sonon ay ladung do isahap kon terapim anja si partundung manundungi si pauto-oto nepi nasotongondo ihatahon sidea anjaha apoh-apoh nalumei iberehon halaniai kaho do sidea son hulanan ni biri-biri anjaha masombuh do sidea halani langadong parmahan. Bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus haganupan jolmado makarusukon haguluhan na ideal. Ahado na ideal ay langadong na lutu, langadong na kaho, langadong na mago, janah haganupan ibagas malas nihur anjaha hado haron. Tapi kenyataan ni atape nelopakon hita ibagas perguluhan ta sigano pari susah tumangdo jupah kita perguluhan na ideal nasi sonayai halaniaha say adong dotong tene na mambahen perguluhan sonay age padalan ni guluta gabi soto janah langtar bahen hita lahu maparayak aha na ideal na sinobut ibagas parguluhan ta sigano pari. Halaniay bapainang nulungan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus marguru hita jana marlajar hita hubani perguluhan ni bangsa Israel bani panorang ijia depko si mulak sidea hun habuangan Babel ipasingat Nabi Zakaria do bangsa in marhitehon ni hata ni nebata bahasa hakahoon na terjadi atau penamasa itongah-tongah ni bangsa Israel ijia aima halani langadong nagabe si parmahan ibagas guluh ni sidea usi songon biri-biri bani sapalan anggo roh memusuh lahomandora biri-biriin halani langadong parmahan gabe mambur merap ma hulanan ni biri-biri ai sonai mahumani bangsa Israel sanggah langbe nebata namarmahani sidea sanggah langbe hubani nebata sidea manggatungkon perguluhan ni martengir niuhur gabe merap ma sidea halaniaha halani rosuhandu sidea manangar aha nasinahap kon ni terapim apesa sitong ni naisahap kon ni terapim ay ladung dohasa jana gatinan jana ringgasan do sidea marsukun hubani si partundung hape sa sitong ni si partundung ay pe manundungi si pauto-oto do jana ringgasan do humani jana urahan do humani bangsa ay marsukun hubani si partundung
pasal ni pinisidea nasa sitong ni pinisidea aipe nipi si pauto-oto do hasa jana urahan sidea mangindahi apoh-apoh hubani jolma nasa sitong ni apoh-apoh na humbani jolma aima apoh-apoh na lumedo hasa totu situasi onma nalang isadari bangsa ay mambahin sidea gabe merap lang iboto na siol si bahinon ni sidea lau patorsahon situasi pakon naidopakon ni sidea bani panorang ijia ay maasi ba painang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus marhitego ni hata ni bata-bata bani panorang sogoton anggo sihol do hape ni hita tetap sadang ibagas parsaoranta pakon halak na porsaya maningon do hape idingat kita hadir ne bata itongah-tongah ni perguluhanta janah porsaya kita bahasa ne bata do hasa nabui padaskon hita hubani malas nihur nasa sitong ni jana maningon ibere hita do humani dirita guluta ibu bayi jana iparmahani na bata irik ihatengerhon uhurta bahasa sanggah ibagas ne bata tetap guluta ijay do tongon tene jupah kita guluh na ideal songon na hinarusukon ni na bata halani ay barang ahape na siol si paraya konta barang ahape na siol iurjahon hita anggo sihol do hita asina hirjahon ta ay gabi marbuah janah nirjahon ta ay makorhon na madear dingat kita ma porluhon hita ma ase ne bata matongtong na marhorja ase ne bata matongtong na parlobe gabi yanan pangguruanta na gabi yanan panukunanta asinay norjahonta sa ganjang nyarion marhasil janah na norjahonta sa darion torsa jore jana banjay andohar matongon ibagas sa ganjang nyarion jupah kita buah ni horjata jana buy idayhon hita horjata ay ibagas na torsa jore banjay jana marbuah nama dia amen martonggo mahita ajari hamhanami tongtong bapa ase ibagas ganupan lawan nami sa ganjang niareon tetap iporluhon uhur nami ase ham na mambubay hanami ham na mangajari hanami jana ham na patorsahon lakkah sonay age haganupan horja nami ase boy tongon marhasil na ni horjahon nami sa ganjang niarion tongtong ma yondoskon hanami guluh nami ibagas pambubay ni tondi mo na mapasing in ase ibagas torang niuhur ibagas guguh na humbamu jana ibagas pangurupion mo matongon hanami makorjakon horja nami sa ganjang niarion ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalam rapakon tonggo namion amen jalo hama pasuk-pasuk humbani Tuhan ne batata idop ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus pakon holong ni ate ni ne bata bapa apa persauran ni tondo na passing ma na makasomani na siyam haganupan amen oras sobat haganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus lambin marguguh mahita makorjahon horjata sa ganjang niarion. Shalom.